Lub neej poj nrauj, tus txiv neej twg los xav tuaj xauj. Nyob zoo rau tsoom mloog hmov tshua sawv daws. Peb rov qab los sib ntsib hnub no nyob rau saum huab saum cua. Yog hnub tim 2 lub 8 hli xyoo 2026 lawm tsoom mloog sawv daws. Caij nyoog kuj yog dhau ceev kawg nkaus li thiab, ib tsib tag ib hnub lawm zuj zus xwb. Txawm li cas los xij peem thov kom txhua leej txhua tus tsuas muaj dag muaj zog khov kho ntsib kev noj qab nyob zoo nawb. Yog li peb rov los sib ntsib hnub no ces kuv yuav los tham txog li ntawm ib tug txiv tsev nws xav kom kuv muab lub neej poj nrauj coj los tham pub rau peb sawv daws tau paub thiab hnov mloog ua ke. Raws li ntawm nws thiab nws tus niam tsev nkawd mas txoj kev ua neej nyob nram ntej nram ntxov ub kuj yeej sib sib hlub zoo li lub teb lub chaw. Tiam sis los tsis muaj tsawg hnub tom qab ces nkawd kuj tau sib nrauj sib tso txog thaum kawg nyias kuj mus nyias ua lub neej lwj neej liam tag li lawm no na. Es yog li tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus, nej ho rub lub siab ntev thiab qee lub sij hawm rov qab los koom nrog rau kuv es cia peb los mus tham ua ke nyob li ntawm tus txiv tsev no lub me neej es nws tus poj niam ho ua poj nrauj. Txhua tus txiv neej ho xav tuaj xauj seb ho yuav zoo li cas na. Yog li no lawm tov kiag cia kuv los muab tham sawv cev tas li yog kuv tug es kuv thiaj li zoo tham pub rau peb mloog ua ke txuas ntxiv rau tom ntej no. Raws li ntawm kuv tus poj niam thiab kuv wb tau los sib sau ua txij ua nkawm nyob li xyoo ntawd yog xyoo 2000 na. Hais tiag tiag ntawm kuv tus poj niam thiab kuv wb mas wb kuj tsis yog hais tias yuav tau los sib tham ua nkauj ua nraug ntev ntev es sib yuav thiab. Qhov yav laus ntuj qub qab thaum peb phaum no mas peb yeej tseem zij poj niam ntau. Yog li ces kuv yeej nrhiav nrhiav poj niam los tau muaj ob peb lub hlis ntawd tsis tau ces tab tom txog tsiab peb caug xyoo ntawd. Txog tsiab peb caug xyoo ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais tias me tub na, tab tom las npua loj lawm thiab pib ua zoo ua tshoob ua kos lawm thiab ces kav tsij nrhiav poj niam. Kuv thiaj rov qab mus nrhiav xyoo tsiab peb caug ntawd na. Ces kuv mus thawj thawj zaug rau hauv lawv lub zos ntawd ces kuv txawm pom kuv niag poj niam ntawd los mas pom tus hluas nkauj no mas yeej zoo ntxim ua poj niam kawg li lawm. Ces muab sib nug sib nug mus los ces nws yog ib tug me nyuam ntsuag, ua li hais niam tuag tshuav txiv. Yog li ntawd ces txiv los twb ho mus yuav niam tshiab lawm thiab. Ces muab hais kiag tias nws yeej yog ib tug neeg uas nquag nquag thiab ua li hais me nyuam ntsuag no mas yeej paub txog txoj kev txom nyem ntau yam ntau tsav ces ntxim yuav ua tau ua nyab pem toj siab li kuv niam thiab kuv txiv lawv nyiam. Kuv tuaj pov pob tau muaj ob hnub peb hnub ces kuv niag txaj muag tsawv thiab ces kuv yeej nyiam nws thiab tsis tshua muaj peev xwm pes tsawg. Kuv thiaj tau rov qab los tsev na, los txog tsev ces los tham tham qhia rau kuv niam lawv tag ces tias yog koj twb nyiam li koj ces ua no mas mus hais cov kwv cov tij thiab, tus twg ho muaj khuam xam maj nrog koj mus no los mas tso nrog koj mus. Txawm tham thiab hais li no ces peb txawm sib tham sib tham ces thiaj mus hais tau ob tug nyuag kwv tij nrog kuv mus. Peb thiaj tau rov qab mus pov pob, hnub ntawd mas zoo yog hnub xiab rau xiab xya lawm. Qhov kuv mus xiab ib xiab ob xiab peb ntawd yog kuv twb rov los ne, ces peb thiaj rov qab ya ntxiag mus txog ntua rov qab mus pov pob. Kuv niag poj niam mas yeej hais ncaj os, nws yeej coj thaj thi niag plees tsawv. Ces peb mus ces peb tsis muaj chaw pw ua li hais yus twb tsis muaj txheeb muaj ze na. Tab tom mus ces peb mus nyob nyob pov pov pob tsis yuav tsaus ntuj na, nws txawm coj peb hais tias kom peb mus tim tsev no ces peb txawm mus na. Kuv ob nyuag tij laug ntawd mas yeej muaj hnub nyoog zog lawm, yeej muaj poj niam lawm ces lawv yeej paub hais tias neeg laus lawm. Cov laus ntuj qub qab li peb phaum no mas yog coj cov laus li no nrog yus mas lawv yeej paub tias nyiam ib tug ntxhais twg yuav tuaj coj xwb xwb no thiab. Ces peb mus txog ntua rau ntawm nws tsev ces txog ntawm lawv tsev los mas lawv cov niag laus mas yeej tseem haus haus cawv no, xiab rau xiab xya li no xwb mas lawv tseem haus cawv ncig zej ncig zos ces cov niag laus mus haus cawv tas lawm. Cov niag nus cov niag dab laug los mus haus cawv tas thiab. Tshuav cov nyuag hluas ces lawv twb mus pov pob dhia daj dhia hlua tas lawm. Yog li ces nws txawm cav ua txuj tias, Los tsev, los tsev, nws yeej hu li no thiab. Ces kuv ob niag tij laug txawm tias, Los ces los xwb tiag, tiam sis hmo no tsis peb los ua neej qhua lawm, ib chim peb yuav coj koj mus. Kuv ob niag tij laug txawm hais niag dag ntsuav li ntawd, Seb nej puas yuav xwb las, yuav ces mus ces mus xwb. Hais no txawm hais niag dag ntsuav no thiab. Koj hais tiag dag mas. Yog kuv niag zoo no xwb nej niam yuav, nej dag kuv xwb. Kuv niag poj niam los yog niag hluas nkauj no yeej hais dag ntsuav li no thiab. Ces txawm cev tes tuaj ntawm qhov rooj, nws twb nkag nplhau tsev os, ces peb nyob rau no nws txawm cev loo tes rov tuaj. Yog yuav mus ces coj kuv mus, yog yuav yuav kuv ces coj kuv mus. Txawm niag hais niag dag ntsuav li no ces txawm cev loo tes tuaj, kuv ob niag tij laug nthos nkaus tes. Muab nws zij kiag cab los mus ces hu yuv, thaum ntawd ces ho quaj cuag li tus niag neeg laus ua neeg suab quaj tawm plaws ntawd thiab lauj. Neeg khiav ncha nthi tuaj thaum ntawd mas tab tom yuav tsaus ntuj thiab. Ua niag caij no mas caij no no niag pom pom huab thiab os. Peb muab cab kiag los rau tim ntug zos ces ua neeg quaj, ua li hais na, kev quaj kev los kev quaj kev los li lawm thiab na, tsis yog tias quaj tsis los, kev quaj kev uas taub hau mas ncaws ncaws nco tab sis los tas zog los tas zog li lawm thiab ces peb cia li muab cab los rau pog tim ntug zos ces nkawd muab tso nrog kuv nyob tim ntug zos no, ces nkawd rov qab mus fiv xov lawm na. Thaum no mas yus tseem hluas thiab lauj, ces yeej hais ncaj los mas cov niag laus thaum ntawd mas hnav ib lub niag tsam Hmoob twb tsis tau hle ne, ces ua li cas ua tsis tau li thiab lauj. Ces wb yeej sib txhom sib txhom sib txhom tim ntug zos no txaus nkaus thiab na. Ces nkawd mus fiv xov rov los txog ces thiaj muab coj los tsev. Coj los txog tsev ces tau peb hnub tom qab xwb ces peb thiaj mus ua tshoob ua kos na, ua tshoob ua kos tiav tag neej tsa lawv mas yeej tsis ua nyuab dab tsi thiab. Qhov tsis ua nyuab no mas nws tsis yog li cas na. Qhov tsis ua nyuab no ces nws yog uas peb cov niag neeg thaum ub los yog cov niag laus thaum ub ntawd mas kam kev zij poj niam no luag yeej tsis suav hais tias yog ib qho txhaum cai li niaj hnub tam sim no ne. Koj coj kuv li los yeej coj li ntawd, kuv coj koj tus los yeej coj li ntawd ces lawv yeej kav liam. Tsuas yog hais tias yuav tiag ua tshoob ua kos mus lawm xwb ces tsum. Yog li ces peb thiaj li tau ua tshoob ua kos tiav tag ces wb yeej los ua txij ua nkawm nyob noj sib hlub haus sib ce na. Kuv poj niam no mas nws yeej yog ib tug neeg nquag plias ua li hais yog ib tug me nyuam ntsuag paub paub tab hais txog kam noj kev haus no mas paub paub tab tas zog na. Ua li hais nws yeej khiav to tog rau ub rau no neej tsa tuaj los nws yeej siab sib kha, ho kwv tij los nws yeej siab sib kha pab kwv tij neej tsa sawv daws. Ces wb txoj kev los sib sau ua txij ua nkawm no ces wb yeej los yug muaj tub muaj ntxhais na, wb tsis coob pes tsawg, plaub tug xwb, ob tug tub ob tug ntxhais nkaus xwb os. Tus tub hlob los yeej loj lawm, cov tus ntxhais hlob los twb mus ua neej lawm na. Yog li ces cob rau xyoo ntawd ces peb ua cov niag teb pob kws daj ntau ntau tas zog na. Hais kiag tham txog lub neej ua teb es cov neeg tau ua teb pob kws daj dhau los lawm ces nej yeej paub hais tias khwv npaum li cas. Thaum khwv mas khwv puab khwv peem, tsis muaj noj tsis muaj hnav nrog luag na. Khwv khwv ib xyoos ntuj zeeg tau ob peb nyuag phav nyiaj xwb. Txawm yuav tau 20 30 40 50 lab los yeej yog khwv ib xyoos mam tau xwb na. Ces yus khub niam txiv ces yeej hais ncaj nyob tom teb ntau xwb. Hais txog wb txoj kev ua neej ces wb yeej rau siab kawg nkaus li thiab khwv xws li lub teb lub chaw. Yeej rau siab ntso khwv kom muaj noj muaj haus muaj noj muaj hnav li luag tej thiab na. Ces koj seb lub sij hawm caij nyoog thaum no peb cov nyuag kwv tij sawv daws nyob rau hauv zej hauv zos peb yeej sib roj sib laws, sib raws noj raws haus ua li hais koj muaj los kuv tuaj, kuv muaj los koj pab. Ces nyob li xyoo kuv tus poj niam no mas wb muaj hnub nyoog lawm os, thaj tsam 40 tawm lub xyoo na. Wb sib yuav kuj tsis yog yuav hluas hluas kuj tsis yog yuav laus laus thiab, tab sis wb twb muaj hnub nyoog thaj tsam 18 19 xyoo ntawd wb mam los sib sau ua txij ua nkawm thiab. Ces muab hais kiag tias wb yeej sib yuav tau 20 tawm lub xyoo lawm thiab los yog na. Ces tej tub tej ntxhais lawv twb loj tiav hlaub tiav ces ua li hais twb muaj txheeb leej txheeb ntxwv lawm thiab os. Ces kuv poj niam no xyov nws xav nws li cas na, wb ua teb khwv khwv tas zog ces nws txawm hais rau kuv tias koj txiv lauj, khwv dhau lawm ces thaum ntawd mas qhov nws pheej hais li no thiab seev li no mas tab tom lawv cab fais fab tuaj txog rau peb zos, ces tab tom muaj internet tuaj txog rau peb zos thiab, ces ua cim teb tag ces tseem yuav ib leeg lub xov tooj no los mas. Ces nws pheej rheeb kov hauv xov tooj ces pheej mloog tej nyuag nkauj lauj, tej nyuag kwv txhiaj lauj, Mloog txog lub niag neej poj nrauj es niam tau zoo npaum ub npaum no lauj, tus tod los cev ob peb phav, tus pem cev ob peb puas lauj. Ces xyoo ntawd ces nws txawm kho kho siab na, kho kho siab ces nws tseem tsis xav nrog kuv ua noj pes tsawg lawm. Kuv tus poj niam no mas ib txwm nws yeej tab cuab vij zeej rau kuv zoo tshaj plaws li ntag. Ua li hais kwv tij tuaj los nws yeej sawv tsees los chiv cawv rau sawv daws haus. Neej tsa tuaj los yeej khob loj nteev chiv rau neej tsa haus mas tus twg tus yeej qhuas tas nrho hais tias, peb tus nyab los yog tus niam ntxawm tus niam tij no yog tus zoo tshaj plaws. Neej tsa tuaj los yeej hais tias peb tus muam no mas ua tau peb siab kawg kiag li los tsis rhuav peb ntsej peb muag kiag. Yog li neej tsa los yeej cia siab, kwv tij los yeej qhuas ntxhias na. Ua li hais lub neej taws tsau tsis pom tom ntej ces yog li kuv lub neej tiag tiag li na kwv tij sawv daws. Yus yeej xav tias kwv tij los qhuas neej tsa los nyiam ces nyaj yuav ua lub neej yuav kawg pauv kawg ntsis xyom qub xyom tseem no na. Ces yus muab xav txhij xav txhua lawm ces lub neej yuav tsum kawg pauv kawg ntsis mus tau xwb xwb li no na. Ces koj seb na, nyob rau lub xyoo ntawd kiag ces wb muab hais kiag tias wb rov qab mus ua wb tej niag teb pob kws ces nws txawm fav siab ces nws txawm nroo nroo rau kuv zoo nkaus nws tsis tshua xav nrog kuv ua noj ua haus lawm. Yog li ces nws hais rau kuv ntau zaus lawm na, nws hais tias kom wb mus nyias mus nyias, ces kuv thiaj yws thiab cem nws, ces kuv yeej chim heev thiab. Yws thiab cem kuv li ntawd ces kuv ho cem nws, nws cem kuv thiab ces wb sib ceg sib ceg sib ceg muaj ob peb zaug na. Ces cov me nyuam mas yeej hais loj loj tag ces lawv yeej tsis tshua nyob tsev lawm, cov mus kawm ntaub kawm ntawv los yeej mus, cov yuav txiv ua neej los lawv yeej mus ua lawv neej tag. Ces yeej tshuav wb ob niag laus lawm thiab xwb os, ces yeej chim chim siab kawg thiab ces nws txawm hais rau kuv tias ua neej laus tag li no lawm, khwv laus li no tsis zoo ces kav liam nyias mus nyias. Ua lub neej yawg nrauj poj nrauj ntshe yuav kaj siab dua. Kuv npau taws thiab mas kuv tsis paub hais tias xyov yog nws mus tham tau lwm tus lawm los xyov yog li cas na, ces kuv thiaj li rho tib qws rau nws no mas muab hais tias kuv yeej ntaus kiag nws lawm thiab os, kuv yeej ua tsis tau thiab. Nws tsis yog tias yuav ua kom txaus hlub txaus nyiam na, ua nws txaus txaus ntxub, ua txaus txaus npau taws rau kuv na. Tham tau li no xwb ces nej yeej nkag siab lawm los mas. Kuv thiaj tib qws rau nws sab niag tes na, tib qws rau nws sab niag tes ces nws thiaj li quaj laug laws khiav kiag no, khiav mus rau neej tsa. Mus txog neej tsa ces neej tsa kuj yeej tsis hais li cas thiab. Neej tsa tias poom ntsis yog li cas ces nws piav piav tag ces nws tias, yog li koj xwb ces neej tsa li hais tias li koj ces yus nrhiav yus qws xwb na. Qws nyob qws yus mus thab qws ces kav tsij mus tsev. Kuv cov neej tsa no lawv yeej ib co zoo na, lawv yeej cem cem tau twg twg ua tsis yog ces lawv yeej tsis tuaj ntog kiag. Yog li nyob rau lub sij hawm ntawd peb cov uas kwv cov tij lawv paub hais tias kuv ntaus kuv tus poj niam li no lawm, ces lawv yeej txhawj txhawj tsam kuv poj niam tsis los tsev no ces lawv yeej tuaj hais rau kuv tias ua cas koj ho ntaus. Kuv thiaj piav piav paus ntsis tag rau lawv. Li no mas cia seb neej tsa pom xa xov tuaj xwb lauj. No ces peb nyob nyob ces neej tsa kuj tsis xa xov tuaj ces nws kuj rov los nws tsev. Rov los txog na, rov los txog ces rov qab los ua zaj qub ces kuv thiaj li hu kwv hu tij tuaj kho. Wb lub neej tav no lawm tsis zoo lawm ces hu kwv tij ho tuaj hais ib zaug seb zoo li cas. Ua neej laus tag li no lawm na, me tub me nyuam mas phaj tag li no tseem tshuav tsawg hnub rau yus, tseem tshuav tsawg qhov yuav zoo rau yus thiab. Xav xav chim chim ces kuv thiaj li hu kwv tij tuaj kho tag tsis tau na, hu kwv tij tuaj kho muaj ob zaug peb zaug tsis laib, thiaj li cia rau neej tsa tuaj kho. Cia rau neej tsa tuaj kho ces thaum ntawd ces neej tsa thiaj li tuaj kho na. Tuaj kho muaj ob zaug peb zaug sau ntaub sau ntawv ua npau npas thwv tib si tso tseg lawm lauj. Ua npau npas thwv tib si tso tseg hais tias kom nyias hloov nyias, kuv los hloov thiab nws los hloov thiab. Lub neej ua poj nrauj yawg nrauj li no tsis zoo kom sawv daws nyias hloov nyias, nyias loj loj nyias paub nyias lawm nyias thim xav nyias no na. Ces yeej chim chim kuv siab thiab ua neej laus li no es tseem seev ua ib, xav ua lub neej poj nrauj yawg nrauj xwb ces kuv yeej xav tias lub neej zoo li no ntshe yuav khwv tsis kawg paus kawg ntsis lawm. Ces thaum ntej ces nws hais hais rau kuv ces txog thaum kawg kuv yeej thob thuam kuv lub neej kawg kiag thiab no vim rau qhov tias ua neej nyob tsis sov siab lawm. Kuv ntseeg hais tias txawm yog nej lub los nej yeej yuav zoo li kuv na cov phooj ywg sawv daws. Vim peb ua neej nyob mas peb yeej xav kom ua lub neej xyom hauj xyom seem kawg paus kawg ntsis yuav ib tug kav tug xwb, tsis xav ua lub neej sib nrauj sib tso es yuav nrhiav ob peb tom neej na. Tiam sis thaum zoo li no ces kuv yeej xav xav tias yog nws pheej ua li no xwb ntshe lub neej yuav tsis sov siab. Ua lub neej ntshe yuav lwj lwj siab ces cia neej tsa lawv tuaj kho no tag seb zoo li cas. Thaum lawv tuaj kho tag los ob tsis tau li lauj. Nws pheej seev yees txoj niag kev yuav mus ua poj nrauj yawg nrauj ntawd kom kuv ua yawg nrauj nws ua poj nrauj ntawd. Ces kuv yeej chim chim na, kuv yeej rov qab hais rau cov neej cov tsav tias seb nej yuav hais nej tus muam li cas xwb. Yog li ces khaab xus thaib kiag thaum ntawd ces kuv yeej ua tsis tau thiab na. Kuv yeej chim tshaj plaws li. Nws los ces muab hais kiag tias txoj kev txij kev nkawm ces thaum nws lub siab fav li no lawm ces koj yuav tau nrog nws pw los yeej nyuaj dawj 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 txaus nkaus, mas yeej nyuaj kawg kiag na. Yog li lub sij hawm caij nyoog zoo li no, txoj kev txij kev nkawm saum txaj saum chaw los yus yeej tsis tau raws li lub siab nyiam siab ntshaw lawm. Ces kuv yeej chim chim thiab ces kuv thiaj li hais tias ua no na, txoj kev ua niam txiv nyob los laus li no lawm, yog koj pes tsawg los lub siab tsis fwm lub siab tsis kaj, ib nplooj siab tsis qhuav ntshav ib nplooj uas ntsws tsis qhuav dej es pes tsawg los yuav ua lub neej nkauj fa nkauj feb thim rov qab xwb no ces hu koj neej koj tsav tuaj. Ces nws tsis hu li ntawd na, nws khiav kiag mus neej tsa tam sim ntawd ces khiav mus tau muaj ib uas tog hli nkaus ces kuv thiaj mus tom. Kuv mus tos kuv tias kuv txhaum qhov twg los kuv mus thov neej thov tsav kom rov los vim rau qhov me tub me nyuam mas phaj tag loj tas lawm. Kuv yeej tua tau ib tug las npua los yog tias ib tug nyuag txiv npua mus thov neej thov tsav thiab. Ces thaum ntawd ces kuv mus rau rooj thov ces nws cia li khiav lawm lauj, khiav mus rau tus pem tus tod tus nrad tsis los nrog tham neej tsa hais tsis tau rov qab na. Yog li ces kuv cia li tsum tso tseg, muab cauj rooj lug ntawd tham tsis paus tsis ntsis ces cia li tsum muab tso tseg lawm. Neej tsa kom kuv rov qab los tsev no ces kuv rov los na, rov los ces nws thiaj coj neej coj tsav tuaj txog ces teb tuaj txog ntua ces tsis yog tuaj ntawm uas kuv tsev ho cia li tuaj mus rau nram nais npab lawm xwb, tuaj rau nram lawv tsev xwb na. Ces tuaj rau nrad ces lawv cia li hu kiag mus hais tsuag tsuag tag nrho nrad ces thiaj li tias, yog li no lawm ces tej zaum kawg lub neej yuav mus tsis tau ces muab nws sib faib sib txhem no ces lawv thiaj muab wb lub neej faib txhem kiag tag nrho lawm os. Ua li hais nais npab ntawd yeeb ywm kom cov taab lawv yeeb ywm tag hais tias wb lub neej sib nrauj sib tso lawm no xwb ces tsum hlo li ntawd na. Tsum hlo li ntawd ces suav txij li thaum ntawd los na, ces kuv tus poj niam muab kuv nrauj tso cia tseg tej me tub me nyuam nyob nrog kuv. Tom qab no kuv ib tug ntxhais ntawd ho yuav txiv ces kuv nta lawm xwb na. Kuv tus tub yuav nyab los kuv nta xwb, ces kuv yeej chim chim npau taws kawg. Thaum no nws mus ces nws yeej tawm mus lawm, ces nws mus txog rau tom neej tom tsav ces nws yog ib tug ntxhais los yog ib tug muam lawv cia cia siab, lawv yeej xav tias nrauj txiv li no los tseem tsim txiaj li thaum nrog kuv nyob ua neej no. Ces lawv yeej cia cia siab tas zog na. Tab sis ua cas thaum nrauj tag kuv li no mus ces mus nyob tau muaj peb plaub hlis xwb ces nws lub siab mam liab khiav yuav nrog cov niag phooj ywg mus Kaus Lim yuav mus ua zog tid. Khiav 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 ntaub khiav ntawv poob nyiaj tas ntau ntau rau ces nws ho tsis muaj ntaub ntawv av tsis muaj qua vaj qua tsev lus. Yuav mus ua zog txawv teb chaws mas yuav tsum yog koj muaj ntaub muaj ntawv muaj av khab pob kas mas koj thiaj mus tau ne, koj tsis muaj ces mus tsis tau thiab no na. Yog li ces khiav ntaub khiav ntawv tag nyiaj ntau ntau los mus tsis tau lus, tej phooj tej ywg los lawm tag. Rov qab los nyob quaj quaj nrog tej niag neej tsa dab laug lawv ua liaj ua teb, rov los ua teb pob kws hnyav nyas. Yog li ces thaum ntawd ces nws tig loo nyuaj siab lus, nws thiaj xav zoj tias yog yuav rov qab los nrog dab laug lawv nyob xwb mas, los ua liaj ua teb ua teb zoo li qub nrog kuv nyob xwb mas nrog kuv nyob ntshe zoo dua no na. Ces koj seb lub sij hawm thaum ntawd na, lub sij hawm thaum ntawd ces muaj ib tug nyuag Hmoob tuaj mus saib ces tab tom nws tus poj niam ho khiav thiab. Niag poj niam ntawd los ho tsis tau nrauj tus taw kom tas thiab los mas, ho muaj ib pab niag me nyuam muaj 7-8 leej me nyuam thiab los ces tuaj zov zos yuav tuaj uas zawj kuv poj niam los yog tias tuaj yuav kuv poj niam ntawd no na. Ces tuaj thov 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 neej thov tsav ces lawv thiaj hu los hais na, hu los hais ces tias koj txawm yog ib tug poj nrauj li no los koj nyob tsis kawg paus kawg ntsis, koj tseem hluas hluas, koj tsis tau muaj hnub nyoog yuav thaj tsam 60 70 xyoo ces koj tseem yuav txiv. Phem thiab zoo los yog lawv tseem yuav koj los yog lawv tseem kam tuaj nqi tsev hais koj li no ces kav tsij mus nrog lawv nyob ua neej. Hais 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 ces kuv niag poj niam ntawd thiaj mus ua ib tom neej na, thiaj muab qua kiag rau Hmoob mus ua neej ces thaum ntawd ces kuv niag poj niam no ho mus Mus nrog lawv ua neej ces lawv tej me nyuam ces tib co me khub ntswg khawv xya yim leej me nyuam no ces kuv yeej hais kiag tias nrog kuv nyob kuv hlub hlub na, kuv tsis yug me nyuam coob na. Mus nrog luag nyob xya yim leej me nyuam es twb tsis yog yus cov yus yug, tib co niag khub ntswg khawv qias qias neeg ces nws ntev tsis tau li lauj. Muab hais kiag tias tsis xav ua neej nrog li no los mas, ces thaum ntawd ces kuv poj niam chim chim tag zog, nws tsis xav ua neej nrog lawv tus txiv no. Ces ho mus ua teb los ua ntau ntau tag zog los tseem tshaj nrog kuv ua thiab lauj, nrog kuv nyob thiab lauj no ces khwv dhau lawm lauj. Khwv khwv tsis tau so li ces yuav khwv tas tsheej niag pab me nyuam no kom tag ces ntshe yuav xum rov qab los nrog kuv nyob xwb no na. Hais li no rau dab laug lawv na, ces quaj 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 ces tias yog seb lawv puas kam nrauj lawv tsis nrauj ces kawg nws khiav xwb, nws tuag xwb no ces sib hais sib hais ces thaum ntawd neej tsa lawv yeej hais tias ua li tus txiv tsev ntawd nws tus poj niam puas nrauj tus taws, hais tias nrauj tus taws lawm thiab no thiaj cia yuav thiab ces thaum sib txwj sib txwj sib hais los mus txog ces ho tsis tau nrauj no na. Ho tsis tau nrauj tus taws ces yus thiaj li ua ib siab hlo na, muab nws laim hlo muab niag txiv no nrauj kiag tag nrho rov qab los nrog dab laug lawv nyob. Lawv tias, Ub, me muam lauj, koj mas hais ncaj na, ib sij nrauj ib tom txiv li no mas lub teb lub chaw hais peb tsis zoo lawm, hais peb tsis zoo tiag tiag li lawm lauj, mas koj yuav tsum thim xav thiab. Yuav tus twg ua zoo xaiv ua zoo xav mas yuav na, tus zoo li cas los phem thiab zoo los yog yus tus txiv mas ntshe lub teb lub chaw thiaj saib taus. Nrauj kiag rov los tau muaj ib nyuag lais nyab thaum 30 kiag xwb ces nws rov qab tham tham Hmoob na. Hmoob ces hais ncaj na, thaum no ces nws tsis kam nrog dab laug nyob ces khiav kiag tuaj mus nyob hauv nroog lawm lauj. Tuaj mus nyob hauv nroog ces tham Hmoob ces tus no los tuaj tus tod los tuaj lawm lauj, tus no ces ob peb phav tus tod ces ob peb kis li thaum nws saib saib cov nyuag movie li ua poj nrauj hauv nam lawm tag na. Yog li ces tus tod los tuaj tus pem los tuaj tus laus tus hluas los tuaj tag lauj. Ib tug poj nrauj mas tham kiag rau cov txiv tsev los yog cov uas tub hluas sawv daws tias yooj yooj yim na. Twb tsis tau txog hais tias, twb tsis tau hais txog qhov tias yuav ua li cas tham haum haum mas tuaj, tuaj txog ces luag yeej nrog koj pw kiag xwb mas thiaj tuaj. Ho yog tsis li ntawd es tuaj txog mas xeem ntxias li ntxias hluas nkauj ces luag yeej tsis tuaj li na, poj nrauj lawm na. Ces nyob rau lub sij hawm no ces hais kiag hais tias kuv nyuag qub poj niam no na, ces nws yeej tham li no ces nyob nyob ces nws muaj ib tug niag hluas nraug Hmoob Thaib yuav los yuav nws no ces cov dab laug twb tsis kam na, lawv tias ua li cas lawv yuav tau xwb pab vav tso seb luag puas muaj niam loj nyob khov kho tim tsev. Tsam tsis koj mus na luag niam loj khov kho lawm, ib leeg nyob lub teb chaws na tsis paub na. Ces nws tham tham ces nws los tsev ces dab laug lawv yws yws tag ces niag Hmoob nrog los tib si os. Nrog los tib si ces yeej los nrog pw tib si no mas muab hais na. Ces hais tias yog li ntawd ces tsis yuav tso, nkawd sawv kev rov tuaj. Ces rov tuaj ces ua cas tau ob hnub tom qab xwb ces twb pom lawv loo loo tiv tod, nws tus niag Hmoob Thaib ntawd npuav npuav mis hauv tiv tod lawm las as. Ob tug twb liab qab sib nwj sib nia hauv lawm tiag. Ces tau muaj ib vas thiv tom qab ces twb hu tim Thaib los hais tias nws yuav lawv tus muam lawm, los yog yuav kuv niag qub poj niam no lawm. Ua cas tau ob hnub tom qab kiag xwb ua cas cov tub cov ntxhais txawm siv tias peb txiv no mas yog tus tiv nuj tiv nqi tshuav ntau heev lawm. Ua cas nej cov ua niam ua txiv ua neej ua tsav tsis paub los cas tseem tso los yuav peb txiv no, peb tseem muaj niam khov kho. Seb nej hais li cas lauj, peb cov ua me tub me nyuam xa nej tus neeg rov qab no thiab lauj. Thaum ntawd ces cov dab laug mas chim fuaj cheej tshuav tuag xwb, ua cas tau tej tug muam liam tag npaum, thaum xub mas yog ib tug muam zoo kawg kiag. Txog thaum kawg no yog ib tug muam liam kawg nkaus li ntag na. Lawv ces chim chim siab. Dab laug lawv thiaj hais rau cov me tub me nyuam hais tias, yog zoo li koj es koj txiv tseem nyob zoo li koj muaj nuj muaj nqi, muaj niam uas loj khov kho tim koj ces koj tsis muab xa los xwb. Kav liam nws, neeg lwj neeg liam li koj ces xa los pov qhov twg los xa. No ces tsis paub hais tias yog nws xa los mus pov rau qhov twg li na. Ces nyob nyob ces tias rov qab los Xa Vam lawm no xwb lauj. Nce tuaj Xeev Khuam los yog tias nce tuaj rau Xeev Khuam no lawm no xwb no. Ces niag poj niam ntawd ces hais tias nce mus Xeev Khuam lawm no ces tsis paub li lawm. Ces dab laug lawv los yeej hais ncaj na, thaum ntawd ces nws yeej tsis los mus xauj dab laug lawv lawm, dab laug lawv npau npau taws thiab ces lawv yeej tsis quav ntsej tsis hu nws hlo li lawm thiab. Muaj noj muaj haus los nws yeej tsis los pab lawv lawm, muaj noj muaj haus los nws yeej tsis los xauj lawv lawm. Ces nyob nyob rau tom qab no na, Ces txawm siv tias muaj ib tug Hmoob Suav los yuav nws. Ces twb mus txog tom ciam teb Suav ces tsis muaj vaj pab cov tuas, tsis muaj phav xab poj ces uas lawv muab ywv rau tod lawm thiab no thiaj li. Ces mus tsis dhau thiab lauj, ces ua cas ib sij yuav ib tug txiv, ib sij yuav ib tug txiv li no. Muab xav xav rov los lawm, poj niam mas thaum tsim txiaj tsim kawg na, tiam sis thaum tsis tsim txiaj ces thaum li no ces zoo nkaus li tej maum dev chob txhiaj tiag tiag li lawm lauj. Yog li ces nws khiav ntawd rov qab los na, mus tsis taus ces rov qab los ces los mus ua zog. Nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas mas txhua txhua lub xeev mas nws yeej muaj tej niag npoj hej npoj qha ntawd ntau ntau lub uas yog Suav tuaj pawg lawm ne. Ces ho tuaj mus ua zog lauj, tuaj mus ua Suav zog. Ces qhia rau nej paub na, cov ntxhais, cov niam tsev txiv tsev es nej lub neej tseem khov kho. Yog hais tias koj tseem xav txuas koj lub neej kom khov kho ntev rau yav tom ntej ces tso tseg kiag es tsis txhob tso koj tej tub tej ntxhais tuaj mus ua tej nyuag zog zoo li no na. Ua neej liam tag puas tag tiag tiag na. Thaum ntawd ces nws los mus ua zog ces cov niag nraug fav los tuaj na, cov niag tub hluas, cov niag ntxhais hluas, cov niag uas thaub laus, tus hluas tus laus los tuaj no no mas. Ces tuaj ces tus twg los tus tuaj nyob pw hauv camp du lub lug zoo ntawd xwb ne. Tuaj pw nplawg ntwb ntiav cuag li uas npua xwb, xav nrog tus twg pw ces nrog tus twg, xav los nrog nws pw los los li lawm. Ua niag neeg tsis tsheej haj tsis tseem ceeb, ua niag neeg xis laib xis li zoo li no na. Ces poj niam no mas hais ncaj os, thaum xub xub thawj na, thaum xub xub thawj tham luag tej mas hais tias tham kaus nyiaj tham kaus nyiaj no. Tab sis ua txog thaum kawg ces luag tsis tuaj ces yus cov nyuag nyiaj yus mus ua zog ntawd na, lawv hais tias tsis muaj nyiaj tuaj lawm no ces tig los tias tuaj kuv mam muab nqi roj, tuaj kuv mam muab nqi tsheb tsuav koj tuaj puag kuv hmo no pw, tsuav tau nrog pw xwb ces niaj hmo niaj hmo tuaj ces yus niaj hmo poob nyiaj lauj. Nws tuaj yug ib pluag mov, yus ho yug nqi roj ua no thiab lais. Ua thaum kawg ces hais tias nyiaj yug mov noj los tsis muaj li lawm ces tuaj kuv twb tshuav mam muab. Hmoob lub neej ua poj laib poj leeg es tos tsis muaj nyiaj, txom nyem kob huam kawg kiag mas yog Hmoob ua li no. Ces yog li thaum ntawd ces ua ib tug neeg lwj neeg liam lauj, ua neeg tsis muaj vaj muaj tse nyob, nyob qhov twg los nyob tsis ruaj tsis khov, nrog neej tsa nyob los nyob tsis khov. Lub sij hawm thaum zoo li no ces tsis muaj leej twg yuav tsob zeem, tsis muaj leej twg yuav xauj yuav xyuas li lawm na. Tsuas yog hais tias cov yawg nrauj cov yawg ntsuag, cov neeg laus cov uas muaj hnub nyoog lawm es lawv xav puag xav khawm xav yuav lub me cev ntaj txhib ntsug ib nyuag pliag ua nrawm kev tshaib kev nqhis ntawd ib nyuag lwm ib nyuag lwm ces cov no thiaj yog cov tuaj nkaus lawm xwb na. Ho dhau ntawd mas yeej tsis muaj tus tuaj li lawm os. Tuaj tej neeg tseem ceeb ces luag yeej tsis quav ntsej tsis khaws, luag yeej feeb lawm xwb. Ua li hais tej hluas nkauj mos mos ab coob pawg lug ne, es luag yuav yuav ua poj ua sev, luag niam yuav cov yuav ob peb tom neej no los cas, ua ob peb tom neej ua ob peb tom nkauj fa li no los ua cas. Mas yog li hais txog lub neej txoj kev ua nkauj fa mas tus twg tus xav caum qab yeej muaj na. Vim rau qhov luag tsuas xav tau koj lub cev ntaj xib ntsug ntawd coj los noj zoo nkaus li pluas me mov qab qab nyuag pliag, es pluas twg los pluas tshiab xwb ne, ces luag tsuas xav noj li ntawd xwb na. Es txawm li cas los xij peem ntawm kuv tus poj niam thiab kuv wb lub neej ces wb yeej muab sib nrauj sib tso tag, tiam sis lub neej ua nkauj feb rais rov nkauj fa ces ua lub neej tsis paus tsis ntsis nawb mog. Tsis tau txhais tias yuav phem txhua leej yuav puas txhua tus, tiam sis muaj qee tus ua qauv phem tsis zoo li no ces yuav ua rau cov nkauj feb nkauj fa lub koob lub npe nrov ncha xwb. Es txawm li cas los thov nej ho zam lub txim rau kuv tus muab los tham thiab. Es no ces muab tham qhia rau tej kwv tej muam sawv daws mus ua neej es kav tsij ua lub neej kom zoo, ua yam twg rau siab ntso ua nawb mog. Ua lub neej tsis yog zoo li ua si peb ua movie tham ib nyuag pliag los yog tias peb tham dab neeg ib nyuag lwm dhau. Es qhov twg tsis zoo peb muab lwv rov txuas dua rau na, nws tsis zoo li ntawd os. Ua neej ces phem thiab zoo los yuav tau sib uv mus. Yog yus tus ua niam yus paub tias yus ua tsis yog qhov twg ces hloov kiag, tus ua txiv ua tsis yog qhov twg ces pauv kiag xwb. Es peb lub neej thiaj li yuav kawg paus kawg ntsis thiaj tsis ua poj nrauj yawg thim nawb mog. Es muab tham li no tso rau sawv daws tau paub thiab hnov mloog ua ke vam thiab cia siab hais tias tej niam tej txiv tej phooj tej ywg sawv daws los nej yuav tsis xav li cas rau kuv tus tham thiab, txawm muab tham tau zoo li cas los peb ho mloog li ntawd. Es tsis yog muab tham coj los rhuav ib tug poj nrauj twg, tsis yog muab tham coj los mus uas rhuav ib tug lub koob lub npe na, tsuas yog tham li ntiaj nrag lus rau sawv daws hnov thiab mloog xwb. es tsis tau tuav leej twg nkaub twg npe, vam thiab cia siab tias nej los yuav tsis xav li cas thiab. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws na, cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv txhua txhua tus. Es nyob li hnub no lauj no ces peb los sib ntsib li no xwb, yog nej ho nyiam txog txoj kev tham li kuv tham no los nco ntsoov los nyem lub tswb caum kuv. Txhua txhua zaus uas kuv tshawb tau nrhiav tau zaj tshiab muaj tus xa qhov tshiab tshiab tuaj rau kuv tham, kuv tham tag kuv muab tso rau hauv kuv channel no, thiaj li yuav tshwm plaws rau ntawm koj. Koj thiaj li tau hnov thiab nrog tej phooj tej ywg tej niam tej txiv lawv mloog ua ke rau lub sij hawm kuv tso tshiab tshiab ntawd. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws cov kees lub sij hawm caij nyoog los koom kuv pib txog xaus qhov no na. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas muaj dag muaj zog khov kho ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li rov qab los sib ntsib nyob rau lwm qhov xwm txheej neej neeg los yog tias lwm tus lub me neej kuv yuav rov muab coj los tham qhov qhia pub rau peb mloog ua ke ua tu zus txuas ntxiv rau tom ntej no. Es ua tsaug ntau ntau thiab nawb cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws. Peb mam li rov qab los sib ntsib nyob rau hnub tshiab, sawv daws nyob zoo.